Okay ke guys, so ndiyanibona ba nindimele ngalo part 2. Ndithi manize nayo ke lo part 2. Ningasoyiki isilamba sam. Kuyabanda and if asebenzisani izokhupha isidumbu lengqele nini. Izokhupha isidumbu lengqele. Okay siyakekeleyo isidumbu guys. Okay ke bendisathi ke kula video. Andazi noma xa ndizoyixela lento utata uzobe ndinqani ngazongayixeli ndizobe ndimbetray na. Yabo? So ndithi ndisesetamna ndifonela utata kunjani ntombam right yabo kathini hayi ndipretend futhi ndipretend bangathi ndi right futhi ngathi akho ndintyayo yonke into right endlini upho mamakho njalo mama usekhona endlini uphi wena ndithi hayi ndilapha elalini anditsho banzetam hayi ndilapha elalini angabikho ngxaki ke guys ndibuye xa ngibuye etam ndibuye wethu inoba after intsuku inoba mhlawumbe 3 days inoba after 3 days andibiza utanci no mama andibize bathi ke uyibonile le nto yenzekileyo so uplan uthini like iplan yakho kukuthini ndithi nicinga uba ndiplan ukuthini nina like nicinga uba ndiplan ukuthini futhi banibona bani bacenga ndithi nicinga uba ndiplan ukuthini nina angendawo makunto enizenzayo if le nto nibona uba i-right le nto niyenza kutata enifida enithengile impahla enenzela yonke into eniyifunayo if kuthiwa umuntu udinga imali uyabanika if nicinga uba i-right le nto niyenza kutata i-right and andingendawo and ndizo-acta ngathi andiyazi abesithi utamkhulu no abesithi utanci mani no ndiyakwazi nengqondo eqine gqithi ndiyakwazi sosiyeke kanjalo lento lele bandicaphukisi uyabona abandicenga abantu befuna bayandicenga bandicaphukisi befuna ngabantu abandicengayo ungayenzi loo nto cala uyabona yonke la wema uzibona uba ndirongo yabo abandicengi yazi ndiyakhaleza ucaphuka ke sana ndiyakhaleza ucaphuka but ingabi namsebenzi ke leyo athi yonke into ayenzayo uyazi ba ubeka utatakho une heart attack uyazi ba into ozomxelela yona utatakho izambulala kwathini cingeli impilo katatakho ndibuze yetanci le mpilo katata ngokube nisenze into nizenzayo endlini yakhe emzini wakhe beningayicinga impilo katata ba if angakayibhaqe le nto niyenzayo if nje angakayibhaqe le nto niyenzayo anganjani angaphila uphiloku hayi ke bathule ke wethu but man i-attitude yabo ayitsho babenze into wrong indlela abangandicengi ngayo indlela abandifokofa ngayo abitsho into bayenze wrong ndihambe ndekamereni bandikhuphe xa bathi asikagqiba uthetha ndikhuphe endikhupha nge-attitude ndaphuma ntombazana sisathetha ndithi yazi yintoni nizoyithetha ngokwenu okanye nizayithetha ngokwam nizokhetha uba niyithethe ngokwakho ndimxele ndithi yazi wena umatha manangxaki nawe vele ungwasekhapha vele ungayenza into yobungabacingela abantu basekhaya awulilo negazi ekhapha wena sakuthatha sakulobola sakuthenga ngenkomo so awunangxaki uba umzi katata okanye umzi walapha kwasajeni ubhidlika kangakanani awungendawo ekugqibeleni andifuna ubiza ifani yakhe ke ukuloo fani yakhe eyifani yakhe yena uthe nqa ngomzi wako wabo uthe nqa ngomzi wako wabo yabo kungabikho ngxaki ke athi yena utanci if uthi lento uzoyenza into enkulu i-right masiqhube ngale ndlela ifunayo ndithi ku-right tanci if awuyichaza ndizayichaza ngokwami yabo okay utanci ngeyabantu baselayo xa buhambile leyithi wayosela yamtya lento ndive ndibizwe ezantsi apho bekufanele uhlala khona kulo tatam not kwatata mos ndihlala kwatata ekhaya kulo tatam ndive ndibizwe ezantsi kulo tatam ndibizwa xa ndifika ebuzwa ndifika utanci uyakhala xolweni ndifika utanci uyakhala ba kwenzeke into kamkhuluwa into enje nakanje beningayithandanga kwathini into beningayifuni but lamfazi apha wayehlele ndenzisa lento ndingayifuni kwathini yabo ndiqonda mani ngendawo mani kule nto andazi noba ndibizulweni because ebetshilo lo mntu wathi uzoyenza ngale ndlela afuna ngayo nditshilo uba uzoyichaza okanye ndiyichaza because ndidiniwe kaloku ukhavela abantu abangafuni ukhavelwa if bekusithiwa ababonisa iremorse abantu ngendibakhavela ndiqonda bayazi into mhlawumbi into engasoziphinde yenzekile uyabona for utata not for bona futhi for utata bangayivi into ebuhlungu kangaka ihlale ke noba mihlale nami bomba bonke kungabikho ngxaki ke so
athi ukubiza umamnci mos lento iseyivakele ngoku kubizwe umamnci kubizwe ifamily yonke. Ke ngoku ingxakinye uDabs wam nomamnci oDabs bamvele nomamnci wam babevele bengabangabantu abangavani ncam ukubonela mos la drama yonomdodakazi nomakoti babevele yo yayinto enkulu kwashawutwana kwathini nebonisa amanyala umntana kaBhuti ewe ke bebengibonisa amanyala ngoba amanyala into bebonisa amanyala umntana kaBhuti yo niyaqaphela mos yonke lento niyayiqonda phofu ndisazojika nabo bantu ndiye nabendlini ndiyohlala nabendlini after esisiganeko ndifike endlini sibuye baxelela utata but abamxelela utata ngosisekule meeting xa babaxelela utata sesimkile seyiphelile imeeting ba yazi into masimxelele uBhuti lento bamxelela uBhuti wabo akaxelelwa ngandim uBhuti wabo sihambe nyani sigoduke umuntu futhi akahambe futhi asihambe sonke omnye uhambe phambili omnye uhambe emva omnye uhambe phakathi asihambe sonke afika ngaxeshanye ndifika ndingene andisahlala nasethi sitting room andisabukela uTV andisathi ndifika ndingene coverage ndingumuntu olalayo nje ndifike ndingene kamereni ndilale phofa ndilala ndicofa ifowuni uyabona ndicofa ifowuni ndizama uyicinga malento eyenzekileyo ba like bekutheni sibe lapha bengingayicinga ba thina sonke iPerfect Family ingadi izibonise kwinto ezinje angabikho ngxaki ndive musiba kuyaphekwa Parkland kwela cala ndilambile ndihambe futhi xa ndifika pha ndifike xa ndiyo usisi wakhona uGcada Magwenya ndithi futhi ndingekathathi ndingekenzi nento yotyale bendizele yangathi ndityiwazi izinja after ndikwenzela into ezingaka after unyoko wasweleka wakushiya ungento apha wakushiya notata kholo engakwazi nokufaka ipampasi kwathini phofu lo muntu ufike ndimdala vele ngasafaka ipampasi ndakonyula ndakwenza umuntu hey wanditsho umuntu niyayiva masilento enditshoyo wanditsho umuntu ke mna ke mandiyathula ndimjonge umuntu qha bathi abantu abahlamehlo amabi ke xa se ndimjongile umuntu nami ke andiwazi ke wanditsho ndibhude ngothi wawuvela ufunda athi wawungafostwa ngamntu wawuvela ufuna ukendela ekhapha wawungafostwa ngamntu yangathi ndibhudile ke wanditsho ke sana wanditsho andisacingi yabona le moment andikwazi noyicinga uba kwasekwenzeka ntoni ndava ngobushushu ebusitsho egxalabeni wandibetha qha ke yo kuyabanda ke apha sana ndizukwazi ke wanditsho yabo ndihlanganisa ngengalo ke zayilonto nengalo ndatsha kanjalo ke bantase mna sendinglo unamakhala ezithunje ndatsha kanjalo banditshisa ngalona ntika ndatsha ke nona